hay nada ahí. Oh, tengo el estómago vacío. Tengo tanta hambre. Ojalá tuviera. ¡Oh, miel! ¡Bingo! Mitad oso, mitad loro y mitad colmena. Oye, ¿necesitas ayuda? Oh, lo siento mucho. No quise picarte. Pero debo pedirte que me devuelvas esa colmena. Es nuestro hogar, ¿entiendes? Tranquilo, nosotros nos encargamos. Billy, ¿me copias? Un oso animal necesita ayuda. Te escucho fuerte y claro, Nova. ¿Qué pasó? Tenemos un oso loro con picaduras de abeja y una colmena en la cabeza. Uy, no te preocupes, Nova. Vamos para allá. Un oso animal está en apuros. Billy va en camino. ¡Billy la Ot veterinaria! Odoscopio. Mitad oso, mitad loro. Este oso animal es nuestro amigo oso loro. Descuida, amigo. Te quitaremos esa colmena en un segundo. Sí, lo que tú digas. ¿Por aquí? No, por acá. Sigue mi voz. Métete. ¡A la ambulancia! Por favor, no la destruyas. Las abejas se pondrán muy tristes si se quedan sin hogar. Calma, volveremos pronto. Bien, traigamos a nuestro paciente. No me dijeron que haríamos ejercicio. Muy bien, primero lo primero. Necesitamos un poco de ungüento para picaduras. ¡Oh! ¡Yo me encargo! Dijo un poco, Rox. Listo. ¿Te sientes mejor? Oh, mucho mejor. Ahora viene la parte difícil. Quitarte esa colmena de la cabeza. Sí, está muy atorada. Tenemos que tener mucho cuidado para no dañar la colmena. Esto no es bueno. La miel está muy pegajosa. Pero está deliciosa. Ay, Rox, estás llenando todo de saliva otra vez. Eso es. Necesitamos que babee para que la colmena se resbale. ¿Sabes? Con esa miel podríamos hacer unos deliciosos panqueques. ¿Panqueques? Y zanahorias glaseadas con miel. ¿Zanahorias glaseadas con miel? Y un enorme banana split cubierto de miel. ¡Oh! ¡Banana split cubierto de miel! ¡Oh! Y espagueti con miel. ¡Funciona! Ya voy a sacar la colmena babeada. ¡Lo logramos! ¡Soy libre! ¿Dónde están mis zanahorias glaseadas con miel? Aquí tienes, abeja reina. Como nueva. Y sin ningún oso loro pegado. ¡Maravilloso! Las abejas se pondrán muy contentas. Esto es para ti. Un tarro de miel. Para la próxima vez que tengas antojo. ¡Antojo! ¡Brr! Gracias, su real abejicidad. Y perdón por las molestias. Gracias a ustedes también, chicos. Me hicieron sentir mucho mejor.
Si a uno de animal hay que salvar, a Billy la veterinaria hemos de llamar. Oigan, ¿alguien me ayuda? ¿Cómo está mi equipo favorito de veterinarios de Oda Animales? Muy bien. Muy hambrientos, Hakim. Déjenme adivinar. ¿Tratan de no emocionarse por el postre? ¿Me conoces? Bueno, me alegra que tengas apetito, Rox. Quizá hoy podríamos intentar algo diferente. Ay, primero el postre. No exactamente. Combinemos con conciencia plena. ¿Te refieres a comer con la mente? Yo prefiero usar la boca. No, Rox. Comer con conciencia plena es tomarte tu tiempo para gozar cada bocado. Así no comes demasiado. Rápido. Bien, Rox. Última oportunidad. Tú puedes. Claro que puedo. Primero, veo el pie. Así es. Y luego... Huelo el pie. Muy bien, Rox. ¿A qué huele? ¡Moras azules! ¡Corazón! ¡Mi pie! ¡Ay, no! ¡No de nuevo! ¿De nuevo? Eso temo. Últimamente mis pies desaparecen. Eso es... ¡Devastador! Iba a decir raro, como si un animal necesitara ayuda. ¡Un animal! ¡Está en apuros! ¡Billy va en camino! ¡Billy la Ot veterinaria! Manténganse alerta. Debe haber una pista en algún lado que nos ayude a encontrar los pies. ¡Detén el Otmóvil! ¿Qué sucede, Rox? Primero ves la pista. Luego hueles la pista. Y luego... ¡la pista! Muy bien, Rox. ¿Crees que puedas hallar más? Déjaselo al Dino Perro. Espera, ¿oíste eso? Parece que alguien está en problemas. Ajá, como sospechaba. Ya nos conocíamos. ¡Oh, de estetoscopio! Mitad oso, mitad loro. Es nuestro amigo Danimal Oso Loro. ¿Ves unos pies? Pregunto por un amigo. Lo siento, Rox, no hay ningún pie. Al menos no afuera. ¿Te importa si escucho tu barriga? Definitivamente algo pasa allá adentro. Deberíamos ir a la clínica para averiguar qué es. Ah, Como lo sospechaba, comió demasiados postres y ahora tiene dolor de estómago. Solo quería llenarme antes de hibernar. Pero comí tantos pies que ya no pude volar a mi nido. No te preocupes, con este medicamento podrás digerir todos esos pies. Pero la próxima vez será mejor que comas una dieta balanceada y saludable antes de hibernar. oye, Oso Loro, ¿qué comerás mañana en el almuerzo? Oh. Creo que es demasiado pronto. Perdón por haber robado esos pies. Supongo que mi parte oso y mi parte loro aman las moras azules. Está bien. Todos nos excedemos a veces. No te preocupes, Oso Loro. Te enseñaré a comer con la mente. Primero ves la comida. Después la hueles. Y luego...
necesitarán más pies para practicar. Estamos de acuerdo. Si alguno animal hay que salvar, a Billy la veterinaria hemos de llamar. ¡Billy la Hoz veterinaria! ¿Qué te parece, Nova? Muy dulce, ¿no? Demasiado. Ahora el toque final. Quiero asegurarme de que la miel aún esté pegajosa. ¡Qué deliciosa! Digo, pegajosa. Ups. Ay, eso se ve mal. No te preocupes, oso loro. Llamaré a Billy, la veterinaria de Odanimales. Dolor en la pierna, miel por todas partes. Entendido. Voy para allá. Debo ir con Nova. Un Odanimal necesita mi ayuda. ¿Puedes ocuparte de todo aquí? Aquí y Melinda llegarán pronto. La clínica está en buenas patas. Oh, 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 oh. ¡Tú puedes, Rox! ¡Un Odanimal! ¡Está en apuros! Billy va en camino. ¡Billy la Hoz veterinaria! Este Odanimal necesita más espacio. La Odambulancia es perfecta. Ya conocemos a este Odanimal. El Odestetoscopio. Mitad oso, mitad loro. Este Odanimal es nuestro amigo oso loro. Así es. ¿Quién quiere miel? ¿Nadie? Bueno, más para mí. Creo que ya fue suficiente miel por ahora. Tiene la pierna muy hinchada. Te torciste la pierna, pero haremos que pronto vuelvas a caminar. ¡A la Odambulancia! Toc, toc. Ah, justo a tiempo. Necesito su ayuda. ¿Cuál de estos dinopremios para perro debería agregar al pastel? No creo que a todos les gusten tanto los dinopremios como a ti, Rox. Me temo que Melinda tiene razón. ¿Por qué no le agregas arándanos? ¡Son unos genios! Te ayudaremos. Esta pomada calmará el dolor. Oh, pero primero debemos quitar la miel de tu pierna. Ay, detesto desperdiciar una buena miel. ¿Quieres hacer los honores, Nova? Claro que sí. Soy un gati unicornio. Tomará un tiempo para sanar. Y necesitarás algo para proteger tu pierna. ¿Qué te parece esto? ¿De dónde la sacaste? Oso loro, lo que necesitas es una férula. Solo debes poner tu pierna así y luego ajustarla al frente para que la sostenga. ¡Qué cómodo! Y estas muletas te ayudarán a caminar. ¡Yupi! ¡La Navidad está a salvo! Por cierto, hay que regresar a la clínica. Espero que no esté destruida. ¡Ya regresamos! ¿Todo está bien? ¡Feliz Navidad! ¡Wow! ¡Se ve asombroso! Debes estar atenta a los premios para perro. ¡Oh! ¡Es perfecto! Casi perfecto. ¡Eso es! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Ay, oso loro! ¿Qué? Si
a uno de animal hay que salvar, a Billy la veterinaria hemos de llamar.